Komandante PNTL Munisípiu Ainaro, Superintendente Paulino Carmo Pereira, hateten, joven na'in-rua ne'ebé lakon iha foho Ramelau to'o agora seidauk hetan. Maske ekipa seguransa hamutuk ho família, inklui komunidade sira buka tuir durante loron tolu ona, tanba ne'e lia-na'in husi Munisípiu Ainaro kontinua halo kuku hodi hatene loloos paradeiru husi joven na'in-rua ne'e. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Ainaro, Superintendente Paulino Carmo Pereira, hato'o preokupasaun ne'e ba STL via telefone Tersa ne'e. Nia dehan durante loron tolu ona, PNTL hamutuk ho sira husi migrasaun, família, buka tuir, maibé até agora seidauk hetan. Iha parte seluk, portavós Komandante Jerál PNTL, Superintendente Xefe Polísia, Arnaldo Araújo haktuir, alin na'in-rua ne'ebé lakon iha foho Ramelau ho naran Riano Falo no Orlando Martins husi Oekusi. Atu bá iha foho Ramelau, atu halo vizita iha foho Ramelau, sira to'o ohin loron, sira-nia paradeiru seidauk hetan. Tuir informasaun husi família sira, ho no ema sira ne'ebá, dehan katak, família sira dehan katak sira sai husi Dili dia 8. Dia 8 sai husi Dili bá foho Ramelau. Depois, iha dia 9, ema sira ne'ebé mak hela besik iha ne'ebá, haree motór rua para hela iha foho nia oin, iha foho nia okos ne'e. Dehan katak motór rua ne'e para kedas dia 9 to'o agora, na'in seidauk tun mai. Nia esplika, tuir informasaun família sira katak, sira sai husi Dili komesa iha loron 8 ba foho Ramelau. Depois iha loron 9, ema sira ne'ebé mak hela besik iha ne'ebá haree motór rua para hela iha foho nia hun. Katak motór rua ne'e para to'o agora na'in seidauk tun mai. Tanba ne'e nia husu ba juventude ka komunidade sira, wainhira atu halo peregrinasaun ba iha foho Ramelau, labele ema ida rua, sá tan ema matan-foun, ida-ne'e perigu ba nia an. Efigénia da Costa, STL News.